Ndabaramukije amahoro y'Imana abakunzi ba Nierido 257 kaze cane ana mudushigikira mudusangiriza ibiganiro nukuri merci Imana bahezagire cane hanyuma uno musi naje jenyene uno musi nje ndi jenyene kuri bashasha je nitwa Audrey abatari bahoranga ariko abo twahorana turazinanye kandi mukomere cane jewe nitwa Audrey iyi ni Nierido 257 ntiwihenze kandi ntiwazimiye ni ngaha nyene kandi ugumane natwe rero no munsi tugomba twige ibintu nariko kurya nyene uri kurirabira ibintu nyene kuri internet usoma iki ncambona ibintu mbwa nti aha twese turafashwe jewe nafashwe n'abandi bafashwe zinzi ngira ngo nibaza ko ari abantu benshi ibintu bifata rero ni ibintu bivuga impamvu zituma kenshi umuntu nyene kenshi zituma umuntu kumva umengo wamurushe wamana masrese ukama umengo ukamenga nta kuruhuka ufise muri we ukamenga hariho ibibazo wamana ukamengo muri we nyene ntiwamutekanye ntukunda kubutekanye umva rero hariho ibintu bibituma rero ndiko ndabisoma ndaga nti none gaye ko je muri ko muramvuga rero mugananye wozanga n'abandi bakunzi ba Nierido 257 bariko barabavuga rero reka turabe ibintu ukuntu si byose nyene ko hariho ibintu bitera ibibazo bidutera ibibazo kenshi ni byinshi mugabo umva badondaguye bikeya rero natwe tuca turaba muri ibi bikeya ivyo dusanzwe dufise tubikosore hama ivyo dukora neza tubibandanye ikintu ca mbere rero gituma mu buzima umuntu yamafisa amastres canke akumva umengo ntatekanye akumva umengo yamaremerewe kuko hari igihe mu buzima n'ukuri wumva umengo ati none je ko ndyama mugabo sinumve ko umengo ndaruhutse nkumva umenga namafisi ivyiyumviro ukamenga nyene mu mutwe biri ni canga rero ikintu ca mbere bavuga yuko ikintu ca mbere cyo kwama uvuga ego ku bintu byose hahandi kuko mu buzima n'abantu batazi kuvuga oya naho musabiki avuga ati ego naho ikintu abatagishoboye ugasanga avuze ati ego nta kibazo ego hari abantu mu buzima rero bameze uko ugasanga wamushaka kuvuga ego ku bintu byose rero ivyo ngo biratuma mu mutwe wumva ufise ibintu byinshi mu mutwe ugasanga ufise ibintu byo gukora mu ukasanga rero n'abandi bantu bagusavye ibintu byo gukora ukasanga wemeye kandi naho udafise umwanya ukasanga biriko biravurugana mu mutwe nyene urabuze ingene upanga ibintu urabuze ingene upanga umwanya urabuze ingene ubipanga mu mutwe ukacusanga biriko biratuma rero nawe no mu mutwe hononeka uko turabizi twese turazi yuko twese dukoreshwa ibintu hakora ubwonko cyane rero iyo uriko urabura ingene upanga ibintu urabura ingene ushira ibintu ku rutonde kubera ubwinshi bwavyo kandi utabona ingene ubigenza usanga n'ubwonko buca bwononekara rero ikintu cyo kuvuga ingeso yo kuvuga ego ku kintu cyose nukuri ni ingeso atari nziza kuko ndaza abantu twabanye ugasanga naho ngira ngo bari kumutuma timbega ndagutume aha hantu hehe naho ngira batahazi canka atayazi nivyo ari byo akavuga ati ego nta kibazo izo rero turakwiye kubikosora tukiga kuvuga oya nukwiga kuvuga oya mu gihe ikintu tagishoboye ukiga kuvuga oya mu gihe ubona yuko ikintu atari muri no kivuga gute ikintu kitari ku rugero rw'iwawe bwo gushobora gukora kwiga kuvuga oya hama bigaca bituma wumva nawe ukaremuruka ukaronka n'umwanya wo gutekana ikintu ca kabiri arico kiza kidufata twese aha nawe uri naho uri kuraragina kiganiro no muri mwanya byagufashe kera ikintu cyo kuguma ku ma réseaux sociaux cyane ikintu cyo kuguma ku ma réseaux sociaux ama Facebook Instagram Twitter ibintu nyene byinshi nk'ivyo onye ugasanga turiko turasamara cyane ivyo bintu biratuma ngo ubwenge bwacu bwononekara ubwonko oya sinaza ko ari ubwenge n'ubwonko ubwonko bwacu bukononekara ku buryo usanga mu mutwe nyene wumva umenga ufite ibintu byinshi mu mutwe uko wabonye ibi wabonye biriya ivyo muri iki gihugu vya hariya anye rero hariho ikindi kintu cyusanga kiza gituma kenshi ugasanga nk'ubu unye turiko turi compare n'abantu urumva ugasanga nk'ubu wewe urabonye ubuzima ubayeho ukacubona abandi ukuntu babayeho wabonye ati nakabayeho kubera ubunye biraharawe nyene ugasanga umuntu areka atwereka ubuzima bwiwe ku ma réseaux sociaux no munsi nagiye aha ejo nagiye aha nabanaka n'aba ukacubona tujya mu ntazinanye n'abantu benshi kweki naje ntamenyana n'abantu kweki je ntagenda aha kweki je nta urumva ibintu nk'ivyo ukacusanga turiko turi
turigereranya cyane n'abandi bantu ugasanga uri kurageranya ubuzima bwawe n'ubw'abandi bantu kandi ibyo bintu birica abantu cyane birica gose mu mitwe yacu bikatwicira ubwonko gacu usanga aho gukora bijya ushoboye ukasanga uri ugerageza gukora izo udashoboye kugira ngo umere nka naka kubera iki wamumona imisi yose kubera urumva kwa kuntu uca wama ku marezo sosio urumva gukora hariho rero n'abantu usanga bakunda kuza imisi yose bakunda kuhabonekana imisi yose kenshi nyene urumva baryantu usanga tuzi cyane ukasanga nawe umengo ushaka kuba nka naka kubera wamubibona naka ukabona ama commentaire ngene abantu bamuvuga iki ahubwo nico kintu c'ama commentaire rero naco kuko hari abantu bivaye n'ama commentaire bakora ibintu vy'ama réseaux sociaux birashobora kwica mu mitwe kandi bugico kintu nico ndavyibutse neza kuko hari igihe ushobora kugira gusoma commentaire y'umuntu kavuga uti ukaca usanga ngira ngo nk'umusi wose uheze uri kuriyumvira ivyo bintu urumva ari commentaire nziza ugasanga umenga umusi wose uheze uryohewe kubera commentaire yo muntu ari commentaire mbi naho ugasanga umusi wose uheze wumva ubabaye uko yiyumvira ukamenga ibintu byose nta kintu na kimwe kiriko kiragenda neza nyene kubera umva umwanya wamaze rero kumara umwanya munini ku marezo sociaux no kuyaha umwanya munini cyane ngo si ikintu ciza biratuma n'ubwonko bwacu bwononekara mu nzira zitandukanye rero baravuga yuko inyishu yavyo ari ukugabanya umwanya no kugabanya umwanya tumara ku marezo sociaux tukagabanya kuko mugahari gihe usanga bidakunda ugasanga niko kazi ukora kuko nk'ubu hariho urana nka kino gihe nico gihe tugeze nk'intu by'amarezo sociaux urumva ivyo bintu biragoye vraiment kurumva nk'uravuga uti none nce ndabigenza gute kuko niko kazi ukora hariho abantu basanzwe bafite ubwo buzi muri no minsi ugasanga afite akazi ko kugera ama réseaux sociaux y'abantu urumva ama page iki urumva nk'onye ntivyokunda ko deja bari ku kazi kandi mugabo nibaze ko uri ku kazi n'uriko ariko arasamara sico kimwe aho tuguma twafashwe ivyo twakwisigura byose rero inyishu nukugabanya ama réseaux sociaux nukugabanya umwanya tumara ku ma réseaux sociaux tumara tuko turasamara ku ma Facebook ama Instagram hehe ahubwo bidakunda yuko tugabanya umwanya tukafuma dupanga amasaha tukavuga tuti jewe amasaha ya anye nza kuba ndi kuri Facebook canke Instagram canke hehe ariko andi masaha nkabiruhuka kugira ngo nshore kubaho ubuzima binkikuje nkabona mu bantu iki kuko hariho n'ibintu bakunda kwidoga yuko aya ma réseaux sociaux yaje kugira ngo atwegereze n'abantu bakure ugasanga abantu bakure nibo twegeranye cyane turaganira imisi yose turagiki mugasanga abantu ba hafi tubana byarayangaye ntitukibonana ntukivugana ntukigira iki kubera ko umwe wese ari kuri telefone yiwe rero ico kintu cyakwiye kugihindura kurumva ko kironona ubwonko bwacu bugatuma twumva umengo twamaturushe twamatumerewe nabi twamadusa ibibazo tutabona niyo biri ikintu cya gatatu naco kuvyukira ku telefone aye nibaza yuko nukurara abantu benshi bafatwa ndajewe ndimwe rimwe mugabo atari minsi yose reka niyeze kuvyukira ku telefone ugasanga handi umuntu acugura amaso guke ikintu cambere araba ni telefone akaca telefone akaraba ni bande banyandikiye ni bande banterefonye mega telefone yanje yuzuye iki niki ugasanga ibintu nk'ivyo onye rizo bintu ngo birica mu mitwe kuko uje usanga bijya bintu vya mbere ubonye muri telefone nivyo bica vyirirwa mu mutwe iwawe kandi ico kintu burya nakiyumvire ko ndavuga iki kintu nico kuko hariho nk'ukuntu ushobora kuvyuka urumva ari rya mbere ukivyuka ukaca telefone ukaca wumviza nk'indirimbo kana cyangwa ukabona nk'aka video karimo akarimbo kana nuvuga umusi wose uza guhera uri kuririmba iyo ndirimbo hariho igihe unagerageza bikanka kuva mugasanga iyo ndirimbo gumuririmba umusi wose twabwo ati ico kirimbo ko kitamva ko kumbe ni vya bintu waha ubwonko mu gatondo bukivyuka nico kintu cambere wabugaburiye rero nico kintu cambere buca bwakira rero umva hari igihe tusha turaba makuru y'ingwano hirya nari uko ibibihe byo by'ingene ukuntu bigezemwo ibihuha hariya na hariya amastress yo ku kazi banakaye ko bambwira ukacusanga ntiwiwe na neza wiri wagwanye amastress kubera ko ubwonko ikintu cambere wabyurije ko nama stress ikintu ciza cyo gukora inyishu kuri ico kibazo ni kuvyuka ugatekana ukabanza nimba ari ibintu wirimbura ko nimba ari ibintu wiyumvira nimba ari ibintu panga ukavyiyumvira mugabo imbere yuko utora telefone canke ukabanza ugafata umwanya ukanwa amazi kandi ikintu cyo kunywa amazi barakunda kuvuga ko ari ikintu ciza nibaza ko
nk'abantu bajejwe ibintu vy'amagara y'abantu canke abantu bazi ibintu vy'imifungurire babivuga gute sinzi ibintu vyo gufungura no kunywa amazi no kugira iki bazobidusigurira neza. Ico kintu cyo kunywa amazi mu gatondo ni ciza. Rero imbere yuko utora telefone mu gatondo fata akanya, ariko cane dufata akanya nako gusenga ko ndibuka yuko kera barakunda kutwigisha ibintu vyo gusenga ukivyuka, imbere yo gufungura, imbere yo kuryama, uvyutse, imbere yo gukora ibintu vyose ukabanza ugasenga. Ariko imbere yo kuryama ubanza gutora telefone. Urumva tubanza gutora telefone turabe yuko ata muntu twibagiye kwishura, ata muntu yatwandikiye, atabishasha turyamye tutamenye. Mu kuvyuka turabe ivyabaye mwijoro tugatora telefone. Urumva rero turakwiye kumenyereza ubwonko bwacu ugutekana imbere yuko tuvyuka, imbere yuko dutangura umunsi tukawutanguza agacerere nyene gatekanye, hama ubwonko nabwo bugakora butekanye gutyo. Ikintu ca kane ni ikintu kandi biraturaba benshi, ikintu cyo kwinyegeza, ukanyegeza ukuntu wiyumva kugira ngo wereke abantu ko uri intungane. Ugasanga umuntu arakoze ibintu ukavuga ati kugira ngo umunezereze. Urumva ni ca kintu cyo kunezereza abantu, ugasanga nturi kurakora ivyo wategerezwa, ahubwo uri gukora ibintu kugira ngo abantu babishime. Urumva nturi gukora ikintu kubera utegerezwa kugikora, ahubwo uri kugikora kugira ngo abantu bagushime, abantu baguhayagize, abantu nyene bavuga ati yo urya muntu nta kanenge na kamwe afise, uryanya ari asha ni ntore cyane. Mugabo ivyo bintu navyo ngo si vyiza, kuko biratuma tubaho ubuzima tarubwi wacu. Ugasanga wewe aho kubaho uri naka urumva ugasanga nk'ubu basijewe dufate jendi odre, ugasanga ndiko mbaho ubuzima bw'undi muntu ngira ngo atanabaho, kuko jewe deja jewe ubwiwanje siniyerekana, si ngomba yuko abantu bambona, ngomba yuko babona yuko jewe atakosa na rimwe nkora, atakintu na kimwe ntazi, ibintu byose ndabizi, abantu bose turazinanye, ibintu byose ndabikora neza. Ivyo bintu rero bironona mu mitwe yacu, kuko tuca dusanga twiyibagiye, tugasanga ico twategerezwa gukora ntituko turagikora, ahubwo turiko dukora ivyo abandi. Rero ivyo biratuma tubaho twicuza cyane, uhasanga nk'ubunye uri kuricuza mbere ashaka kweki ntakoze ibi, kwereki naka ntamubwiye ku mugabo no bikora uku, iyo hava cambo nukunuku. Urumva usanga ari n'ubuzima uriko burahinduka kandi atari ibintu vyiza. Rero turakwiye kwerekana abo turibo, tukaba barya turi imbere y'abandi, ntitugerageze kwishira hejuru cyane cyane twishire hasi cyane, kuko hari n'abantu bagomba kwishira hasi cyane abantu bagomba kwishira hasi cyane bagashaka kwigira ko ari abantu baca bugufi, kumbe nta vyabo byo guca bugufi. Ugasanga umuntu ari iyo ageze imbere y'abantu araryama hasi ngira akanafukama akagira iki, mugabo ugasanga ivya wenyene ivyo byo guca bugufi ntazagira cyangwa kigira ko ari umuntu akunda abantu, mugabo ugasanga mu mutima indani karabaye. Rero turakwiye kwiga kuba twebwe nyene, tukareka kushaka kuba intore, kuko ntibizokunda. Ntushobora kuba intore ahantu hose, nta muntu bavuga ngo nta nyambo ibura gahonzi, nta muntu numwe adafise defo mu buzima. Rero turakwiye kuba twebwe nyene imbere y'abantu n'imbere yacu ubwacu, tukareka kwibesha abo turibo kugira ngo dushobore kubaho ubuzima bwiza. Hama ikigira gatanu ni kutagira urutonde rw'imbere yo kuryama, urutonde rwo kumugoroba, ivyo ukora kumugoroba imbere yo kuryama. Ugasanga nk'ubu unye hariho ibikorwa umuntu akora imbere yo kuryama, ariko nibaza ko mu Burundi twege dufise ikigabasha, ikintu dukora mwijoro turateka, hama tugafungura, hama tukaryama. Nibaza ko ari ivyo. Mugurumva hariho igihe rero usanga hariho ibintu byinshi mu mutwe, ugasanga hariho abantu babanza gukora akazi imbere yo kuryama, ugasanga ejo abantu bakora ibintu vya nyene nk'ibintu bisaba nyene ko abantu baza barabatuma ibintu, ugasanga afise amakomande, akabanza kuyiyumvira, akabanza kuyakora imbere yo kuryama, akabanza kugira iki, ugasanga uryamye ubwonko bufise ibintu byinshi mu mutwe. Ico kintu rero baravuga bati raba ibintu ukora imbere yo kuryama, mu rya mwanya hagatweje ibikorwa by'umunsi n'amasaha, umva muri amasaha yo kuryama ukaraba ibintu ukora, ugakora ibintu bitekanye bituma ubwonko buruhuka neza, nokoresha ijambo irihegabasha, sinumva ijambo nokoresha ryo mu Kirundi kugira ngo ubwonko nyene bworoherwe, nyene bubeho nyene bworohewe. Numva no gukora ibintu nk'ivyo. Rero barahanura yuko ikintu twokora ari gusoma igitabo canke kumviriza utuziki, kandi shani ico gituma ngira ngo ku maradio kenshi
arya amasaha yo kuryama bashashamo utuyimbo tworoshe Ariko no kumura guca usanga bashyizemo uturirimbo tworoshe kugira ngo uryame neza. Urumva no ku mugoroba utwo turirimbo nitwo sawa, ukagira atari byarinze kubumbura ugasanga umuntu nyene ibintu biko biradoda mu mutwe. Rero n'abantu baryama bambaye ama écouteurs habo urumva ko kaba karabaye, ugasanga usinzira bambaye ama écouteurs ni indirimbo ziriko zirakubita abashaza zindi zigezweho nyene atari indirimbo zinoroshe. Rero ivyo bintu ngo si vyiza, biratuma ubwonko bwacu bwononekara. Umva tuba turiko turiyica mu bisanzwe. Ikintu cya gatandatu naco kiravuga ngo kwita cyane kuri kazoza gusumba kuri kubu. Ugasanga aho gore ikintu vya bindi Yesu yatubwira muri Bibiliya, ngaza wumva ngo uriko riganyira mbega uzokwambara iki, uzogiki, uzonwiki, bizogenda gute. Ite kuri uno munsi kuko umunsi wose ufise amagogwa yawo. Ejo hazoba hari ayandi masrese, ejo hazoba hari ayandi masrese, na hirya ejo no mu myaka iza hazoba hari ayandi masrese. Rero ita ku masrese y'uno munsi uyatorera inyishu hama ibintu bihere biheze. Mugabo nyene numva kuri kazoza turakiyumvira ko kazoza mugabo ntusha dustressa cyane ngo mbega mana ejo uno munsi hoho bimeze gute. Banza witeho cyane ivy'uno munsi amivyejo bizokunda bizogenda yino ko bizogenda mugabe ivy'uno munsi ubanza witunganye. Rero nje gituma ukwiye kuraba uno munsi nca nibuka abantu bakunda kuvuga yuko oya riki ibintu ndabihore sisangaho abagunzi ba Nido 257 bankurikirana nkaca nsanga ndabavuze bakaca batwanga bakaca tugaca tubiva kandi ari ivyo tuzobivuga hanyuma. Ico reka tuzokigaruke ko hanyuma nzokivuga hanyuma. Mwumva camba wa wundi ngo kimwe duhejeje kwiga cyo kuvuga ngo kugira cyo gushaka kuba umuntu ari parfait, umuntu atagira agakosa canke igumva natwe twanse ko ariko sanga mugabo nta nakimwe ntaco tuzobigaruka ko hanyuma. Ico tuzogigaruka ko coco kibikirwa kirekire. Mugabo rero iki kigwa ca iki gice ca gatandatu canke ikintu ca gatandatu kiratubwiye yuko atari vyiza kwita ku bintu vya kazoza cane kandi n'ivya kubu utarabiheza. Banza wige banza ukore ivyubu, ureke kugerageza gutorera inyishu ibibazo bitaranaza. Ivyo rero kenshi nibaza ko bica binaturaba. Kenshi abantu dukunda kurondera canke abantu mukunda kurondera ibintu vy'imigambi yo gukora, ugasanga akora kubaza ngo wibona he mu myaka 5, wibona hehe mu myaka 10, mbega nibona he mu myaka 5. Rero ubunyere ndiko ndondera inyishu yo kugira yo kurondera no munsi. Mugabo nico n'ikintu ciza cyo kwibaza, ariko cyane twibaze uno munsi bimeze gute, kugumva nivyo vyo mu myaka 5 tuzobishikira tumaze gukora ivyo uno munsi. Rero twite kuri kubu gusumba kuri kazoza cyane, kuko kubu niko tuzi kandi niko tubayemo. Hari n'igihe ushobora gupanga kaguti mbega asha mu myaka ingahe bizobemeze gute, ntumenye ko uzoba ukiriho, kuko hari n'igihe ushobora gusanga uno munsi nyene hari abantu Imana tuziga amahubwo. Ego hanyuma ikindi cyanyuma coco rero kira asha inye twese abantu kiradufata asha ngira nta muntu kidafata n'ukuri asha sinzi kivuga ngo ibintu byo kwirengagiza ibimenyetso umubiri uriko uraguha. Ugasanga uramenetse umutwe ukagoti yo mbega basha numva menetse umutwe basa, ariko ngira ni kubera nshonje, ngira ni kubera izuba nanyo kuzuba ryinshi. Rero umutwe uramenetse, nakoze ibikorwa byinshi none ndarushe numva ndiko ndababara umugongo. Ukagerageza kuyiha inyishu ku bintu umubiri uri kurakubwira. Umubiri uri kurakubwira ati jewe simerewe neza, umugongo ntumerewe neza, amaguru ntamerewe neza, umutwe ntumerewe neza, hene hamerewe neza, amaso ntamerewe neza. Mukacu ushaka wewe ukasanga wewe uri kugerageza kuvuga uti impamvu ni umva ivyo ukavyirengagiza uriko uritorera inyishu aho nyene kandi utigeze ufata umwanya wo kuraba ico bakiriko kiratuma ivyo bintu. Rero n'ivyo bintu biri mu bintu bitwica. Ugasanga hariho n'ingwara tugendanye, hariho n'abantu ushobora gusanga ugiye kwa muganga kandi wibaza ngo nakantu gatoya, ukaca ugenda ushisa aho ati asha uri mu guhwera, uri mu gusanda. Iyo term iryo jambo naheruka kurivuga kera, iryo guhwera cyangwa gusanda. Umva rero hari igihe ushobora no kugenda kwa muganga bakakubwira ati nukura anye uri mu asha ugeze kure, kandi wowe wari wumva umenga ni ibintu bisanzwe, kakano waguma wirengagiza ukamene ku mutwe
nimisanzwe birahera ukashumara iminsi udasubiye kumene ukasubira kandi ukashumara iminsi ukasubira kandi umva kurya kuntu kaza rimwe ukasanga byabaye ibintu bikomeye mugabo ntiwavyitayeho ukasanga rero bigeze ahantu gwe canke amaguru canke amaboko ku mubiri wose rero umubiri wose amasinye ibimenyetso uza uraguha hajyanye hari umubiri uri kurakubwira ati ruhuka ewe ryama banza tekana upange ivy'ubunyene kuko kenshi vyonye kenshi biterwa n'amastress tuba turiko turajya y'ivyejo naho hirya kimwe duheje kuvuga rero ni vyiza yuko turuhuka tukumviriza umubiri uriko uratubwira ibintu uti hewe ndarushe n'ukuri ruhuka kuko hari abantu baruha bakora ibikorwa baruha bakaruha gushika bagiye kwa muganga urumva ugasanga ugiye kwa muganga ukabaza ati je none ngwaye iki bakabura ikintu nakimugwaye kumbe n'uburuhe rero turakwiye kuraba iyo umubiri wacu uri kuraduha ibimenyetso turakwiye kumviriza hanyuma tukawuruhurira nawo ukabandanya ukora neza ukurumva nuko umubiri uruha n'ubwonko nabwo wumva buba bwarushe kera rero turakwiye kwitaho cyane imibiri yacu tukitaho cyane ubwonko bwacu kugira ngo tubandaye tubaho ubuzima bwiza ubuzima atari bw'amastress ubuzima atari bwo kwamaturushe atari bwo kwamana ibibazo ukumva umenga wamugwaye kandi utagwaye ukumva umenga wamana amastress atari amastress ubona umva ukaraba ngaha mu buzima busanzwe ukabasimeje ko atamuntu twashwanye atamuntu twapfuye ikintu mugabo kumva umenga nyene sineza rero turakwiye kuraba ivyo tukavyiga gukora neza ibintu kuko nuguri ibintu bidufasha ariko cyane ikintu cy'amatelefone iki cy'amarezo sosio twese biraturaba kweri iki gihiki twese biraturaba hariho n'abana usanga ubu unye umwana arize kugira hore bamuha telefone ugasanga kugira umwana afungure bamuha telefone umva cha wibaza ati none uwumva wowe akuze bizoca bigimera twebwe dukuze dusanzwe tuzi no kubi dushobora kubikontrola tukagira iki mbega uwo mwana we bizogenda gute rero nuko dukwiye kubikora nivyo rero numvise no basangiza nukuri nabibonye ndavuga nti ibintu nukuri ningira kamaro cyane rero ndabisangire n'abakunzi ba Nierido 257 rero murakoze cyane kunkurikirana kandi mwakoze cyane kubana nanje nongere ndabashimire cyane nukuri kuno mudushigikira ama commentaire abakora ama subscribe aba partage ama like ibintu byose nukuri merci